Yes, ndabaramukije nongeye ndabifuriza ibihe byiza mwebwe mudukurikiye aho muherereye hose. Nizere ko mumeze neza. Kabutameze neza aho wihangane kuko kwino siniko bimera. Nongeye rero ndagarutse kugira ngo tube turaganira bimwe na biriya kubijanye na application ya Green Card kubayikoze nabimirije kuzoyikora mu kwezi kw'icumi. Kaba ndabashishikariza kubanza gukora subscribe kabutarabikora, kamaze kubikora naho gira partage ukanda like kugira ngo ibiganiro tubashikiriza bigere kuri benshi bashoboka. Green Card Lottery nkuko mubizi igihe cyo kureba ama resultat cyarageze, abenshi bararavye basanga barabaye selectionné, abandi nabo ntibaba selectionné, kandi murabizi ko bimeze. Hategeza kubaho ababa selected hakaba n'abataba selected. Ariko umaze kubona ko utabaye selected ntuheranwe n'agahinda, wumve ko byarangiye. Ofete Green Card ni ibintu ukora ni namahirwe, ni ibintu ukora ufa gukora gusa kugira ngo uzorabe ko ushobora kugirirwa amahirwe nawe ukaba mu batogwa. Niyo mpamvu umaze kubona ko nta cyavuyemo, nta utabaye selected, ntabwo ugomba kubihereza umutima cyane, ugomba kubyorosha kuko ni ibintu bisanzwe. Ushobora kutaba selected uyu mwaka ariko ukabazoba selected mundi mwaka ukurikira. Rero gukina Green Card ntibirangiye, biracyabandanya. Nta wamenya ashobora kuba na second selection kuko byama birabaho second selection ikabaho. Ndashobora kuba hano urorero mu mwaka wa 2017 umwaka wa 2017 n'umwaka wa 2020 harabayeho second selection. Iyo second selection rero ati yabayeho gute? Narigeze kubabarira mu biganiro byashize ndababwira ko iyo wabaye selected barakwandikira bakubwira ati nubwo wabaye selected ntibiri garanti ko amaze kuronka visa, kubera ko umubare cyangwa igitigiri cy'ababaye selected ni kinini ugereranije n'amaviza ahari. Kuko murabizi ko muri Green Card buri mwaka hagenda cyangwa haronka visa abantu 50,055, ariko aba babaye selected baba ari benshi ugereranije n'amaviza hari, kuko haraba selected kuduga kugeza ku 100,000 n'ibirenga. Rero ibintu bituma abantu benshi babura amaviza murabizi, narabivuze bimwe, kugira document zidakwiye, hari kuba ufise case number yakure bagahamagara baza gukora ama interview ntibagushikire, ugasanga warabaye selected ariko ntibikunze ko uronka visa ngo have ugenda muri Amerika. Ni byinshi, ni impamvu nyinshi zishobora gutuma utagenda muri Amerika. Rero iyo bahamagaye abantu bakabona ko bamaze ibitigiri bashaka bidakwiye bya 50,055, barashobora gutanga yandi mahirwe ya kabiri kuri babandi batabaye selected, bakabaha amahirwe ya kabiri kugira ngo baje gucekinga canke baje gucekinga ya stati yabo, barebe ko bashobora kuba babaye selected ku nshuro igira kabiri, mu ntumbero yuko bakwiza bya bitigire bashaka ari byo 50,055 baba bakeneye buramwaka. Ati rero kugira ubone ko habaye second selection umubibona gute? Uzobona bakurungikira email, ariko ntago niko nababwira ko ari bizoba, ariko niko nababwira ko ari ibyabaye. Nimba byarabaye muri kazoze birashobora no kuzoba no muri nimba byarabaye muri kahise birashobora no kuzoba muri kazoza, nta wamenya. Impamvu zotuma biba ziratandukanye, birashobora gushikwa zosanga harabayeho uwundi mwaka bakora second selection. Kugira rero ngo umenye ko habaye second selection bigenda gute, barabarungikira email. Urazi ko urakora first entry, urashiramo email yawe. Ijya email rero wapininzemo hajya niyo barungika ko baguhereza ko ubutumwa bukubwira ko habayeho second selection. Ubwo butumwa rero ntabwo buza bukubwira ati wabaye selected, ahubwo buza bukubwira ko habayeho second selection, aho ushobora kongera gutora ya code de confirmation yawe ukacekinga irigira kabiri, ukaraba ko ushobora kuba wagiriwe amahirwe
kuri iyo nshuro igira kabiri. Nuko rero ibintu bimeze, nimba utabaye selected nta gikuba cyacitse, utabaye selected muri uyu mwaka birashoboka kuzoba selected no kundi mwaka ukurikira. Ukaba warabaye selected naho nyene ntibivuze ko amaze kuronka visa, kuko hari abagenda muri ambasade bakabura amaviza bageze muri ambasade, hari nabo badahamagara gukora ama interview. Ibyo murabizi, ni cya gihe uzobona umuntu wari usanzwe uzi ko yabaye selected, ukaba utegereje ko mu mwaka uza n'imiburi mu mwaka uza azoba yagiye, ariko ukabandanya umubona muri quartier, ukabandanya umubona mu kibano, kibaza byagenze gute kugira abe selected ariko ntagende muri Amerika. Niyo mpamvu rero ibintu nuko rero biba byagenze. Hari impamvu nyinshi nubwo wabaye selected ishobora kugutuma utajya muri Amerika. Niyo mpamvu ugomba kwita ku madokima yawe, ugomba kwita uko wujuje DS yawe, ukabyuzuza neza ibintu bihuye. Nimba ari date de naissance, matariki y'amavuko, akaba ari no kuri passport, ayo matariki kandi akaba ari no kuri certificat de mariage mu gihe wubatse, akaba ari nayo ari kuri certificat de naissance, kuri extrait d'acte de naissance. No kuvuga bashaka ibintu biza biri conforme, biri kuri passport, biri kuri DS, biri kuri certificat de mariage, biri kuri extrait d'acte de naissance. Akaba ari ibintu biri conforme kuko baba bashaka ibintu bimeze neza, ibintu bisa neza. Ibyo nawe murabyumva. Rero ugomba kwita ku madokima, wumve ko atadokima nimwe utegerezwa gusiga inyuma. Utegerezwa kuba ufise diplome yawe, utegerezwa kuba ufise lettre iguhamagara kuja gukora interview, utegerezwa kuba ufise lettre yemeza ko warungitse DS 260, utegerezwa kuba ufise icyo bitwa criminal certificate, utegerezwa kuba ufise certificat de mariage mu gihe wubatse, utegerezwa kandi kuba ufise certificat de naissance, utibagiye diplome yo ni ingenzi. Bahera n'imiburi kuri diplome ya humanité. Nuko rero ari no makuru mashasha ndabazaniye, nizere ko mwabyumvise kandi bagiriye akamaro. Ukaba wumva ushimishijwe n'ikiganiro, gira partage urungikira mugenzi wawe. Nimba wumva ikiganiro nakoze gishobora kuba cyo mufasha, ukaba nawe ari ubwa mbere ukibona iyi chaîne, kora subscribe kugira ngo uzohore uba mu bambere baronka ibiganiro tubashikiriza. Mukomeze kumererwa neza rero, nagahwane.